Welcome to the leading site news. Hamren ahavar ameipi pen ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje along kachepatedun. West Karbi Anglong Hamren arongsopi pen Karbi Riso Nimso Rong Aje along kachepatedun ason son throk anong-e chepalongdunsi Karbi Film Society amember atum pen Karbi apoho manpeng pen karchopon. Lasonsi Hamren ahavar amei lapen Karbi Cultural Society atum pen chepatirpiponsi Karbi Anglong Diphu Taralangso along Riso Nimso Arong Aje kachepatedun along Sam Larsika Teronpi pen Sangkangkrung hini anong-e chepalongdun lapen lunse keplang kengdongdang kedam lapen kaprek kaprek kachepatedun pen chepalongdun. Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, The Leading Site News. Neli labangso ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje along neli Hamren havar amei pen chepatedunsi lunse keplang. Lunse keplang, eh? Lapen halatum nangkipi abang ke trophy lalo, lapen certificate abang ke lahelo. Tangka abang kelonglo, lahelo tangka abang ke. Neli la dolo. Neli kacharli lake Hamren angkang along nangkipikok Karbi Traditional Music School alongsi neli charlibomlo. Lapen neli hula dak sitame non four sem ansi charliponbomlo, lapen pining last sem lo neli kechodi, lapen hudak kacharli pen neli pine an sitame ali koson chetheklonglo, hirjir ketok punon, bor-et alun punon, non ason lunse keplang along sitame neli longponlo, pine an along, anong-e longponlo neli hudak school kedun pen kethek ason. Neli men Larsika Teronpi. Nangli pi anong-e longdun? Sangkangkrung chepatedun second anong-e. Kolasar zone pen lo nangtum? Hamren havar amei. Ante kopi pilo nangtum halaso anong-e pilong kelongpon? Hamren pen ma? Pon trophy ta longpon, anke certificate ta nangpi, anke poisa ta nangpi. Neli arongpik an la lason, non lason chepatedun, lason program kethe la le first lang lason kelongdun, anke ning aklong pen ning arongpik an. Choro la ladak la president secretary atum aphan anta choro parlo anke. Hamren havar amei ahin pen kardom pajirlo. Lasi pini nelitum ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje Taralangso Diphu along nelitum kachepatedun. Kachepatedun pen nelitum kadokave thangnat akesung avepin pen, adam kanghon pen, akecheng pen pini an nelitum dak methang adim along nangchelelo. Lapen nelitum kachepatedun ahut an sitame keklem kedam kadokave an sitame nelitum thangnat kachesong avepin. Lapen nelitum ha dak kachepatedunji aphan registration committee atum an sitame nelitum aphan nangcherap nangchetudun-o. Nelitum a-MLA Sir Rupsing Teron punon, Sir Mohon Sing Timung, Sir Hersing Ronghang, MAC alanglitum sitame nelitum aphan tangka maha sitame nangrapdun, laso tangka maha nangrapdun pen ajok nelitum keklem kedam sitame thangnat kachesong avepin pen, chikul kemang avepin pen nelitum mesen pen pachundun-o. Lapen nelitum kachepate along sitame throk prize nangke nelitum vanlonglo. Lasi nelitum keklem kedam pen kachepatedun atum along sitame osomar atum an tame thangnat keso ke-un-e ave, lapen kesung keboi ave. Lasi kevangji apor an sitame la-an sose nelitum havar amei pen tame jutang jubat kepangtangji kepangthuponji aphan abangsi nelitum bor-iponji lapen ako labangso kabor-i along kadokave sitame nangcherap nangchetudunji aphan nelitum ahin pen choningrilo lapen ningthe la-an sose nelitum malong nangbor-idunji aphan. Lasi neli nangtum aphan kadokave aphan sitame kardom pajirlo. Kardom.